Bosan liburan yang gitu-gitu aja? Liburan bareng si Familia aja. Either kamu mau healing atau adventure di laut, si Familia punya dua-duanya. Kalau kamu mau nyantai dengan view lautan Bajo, kalian bisa ikut leisure trip bareng si Familia. Di sini kamu bisa nyantai di atas sun deck, liatin sunset di dalam jacuzzi, dan istirahat di kamar yang super nyaman. Gak cuman itu, itinerary kamu bakal full banget. Mulai dari ngunjungin pulau-pulau di Labuan Bajo, trekking, kayaking, sampai snorkeling. Tapi kalau kamu tipe yang senang aktivitas menantang, kamu bisa join diving trip bareng si Familia. Pemula dan belum punya pengalaman diving, tenang aja karena si Familia udah punya diving course yang bersertifikasi. Jadi kalian bakal dilatih sama divers berpengalaman. Kalian gak perlu pusing lagi karena itinerary, makanan, sampai transport sudah di planning. Artinya kalian tinggal datang dan enjoy liburan di Labuan Bajo. Tunggu apa lagi, ajak keluarga atau teman kalian liburan bareng si Familia. Si Familia, life's better on a boat.